Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 9, tawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ anˇ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ chi taw taw yonˍ ve htaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ jaw sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Sheˍbaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ma yawˇ geh lo ca guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve chi ve hk'e ve htaꞈ caˇ nyi chaˬ nyi g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ suhˉ veˆ teˇ k'oˍ lonˉ teˇ dawˇ lonˉ yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve suhˉ veˆ hk'e le naˉ, daꞈ jaˇ ve nyi sha jaˇ ve suhˉ veˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ ve le naˍ, awˬ kehˉ le naˍ, fuiˍ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve suhˉ veˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ veˆ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo suhˉ veˆ tehˬ suhˉ veˆ na cawˬ ve hk'e le, suhˉ veˆ awˬ kehˉ kaꞈ, awˬ pawˉ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a shuˍ te-a leh, te-a ve pa taw, fuiˍ maˇ g'a. Teˇ ceuˬ hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ suhˉ veˆ chi ve piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ veˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ veˆ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ ve teˇ veˆ lehˬ, suhˉ veˆ maˇ heˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve suhˉ veˆ le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi yawˇ hawˉ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a maˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Hawˉ yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ teˇ hpaˍ hpaw baˬ piˇ-a k'oˆ ve, hawˉ yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ teˇ hpaˍ hpaw baˬ piˇ-a leh teˇ hkui hk'e gaˬ leh, pehˇ loꞈ la ve yoˬ ceˇ. Pehˇ laˬ leh chi suhˉ veˆ geh laˬ leh, suhˉ veˆ geh laˬ leh awˬ hk'aw leh, pehˇ chi suhˉ veˆ htaꞈ na sheˍ leh, oˇ kaˬ lo suhˉ veˆ ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chawꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ piˇ ve, Eˬ, nawˬ ve suhˉ veˆ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ veˆ lehˬ, chi teˇ hkui pehˇ na leh chawꞈ chehˇ ve suhˉ veˆ chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ veˆ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve suhˉ veˆ teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ veˆ awˬ kehˉ suhˉ veˆ awˬ pawˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ, Jawˇmawˇ, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ law, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te shiˍ hpehꞈ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ veˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ peꞈ le, awˬ peꞈ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ veˆ awˬ hk'aw lo suhˉ veˆ ve awˬ g'uiˬ awˬ hkui awˬ chehˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ veˆ yoˬ law k'o, awˬ shiˍ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ peꞈ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve, awˬ hkui maˇ cawˬ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve suhˉ veˆ chi awˬ, suhˉ veˆ tehˬ tehˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, fuiˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo awˬ kehˉ awˬ pawˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo awˬ tehˬ awˬ na ve chi hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ tehˬ ve suhˉ veˆ teˇ hpaˍ tiˇ haˍ jaˇ la ve pa taw, suhˉ veˆ awˬ kehˉ suhˉ veˆ awˬ pawˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ te hawˇ la ve, suhˉ veˆ tehˬ tehˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ leh, suhˉ veˆ tehˬ tehˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw daꞈ leh pawˇ ve teˇ k'awꞈ g'aꞈ ca k'ai la ve teˇ yanˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ la le, chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ, yawˇ ve maˇ heˆ heˆ ve oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ awˬ kehˉ awˬ pawˆ, mehˆ k'uˉ mvuh kaꞈ maˇ heˆ-oˬ, mehˆ k'uˉ mvuh kaꞈ caw chiˇ baˬ leh awˬ kehˉ awˬ pawˆ k'awꞈ te keu ve, oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, mehˆ hpfuhˇ maˇ k'oˆ, meuˇ guiˬ maˇ k'oˆ, naˍ hk'awˇ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ tehˬ ve htaꞈ k'awꞈ gu baˬ leh awˬ kehˉ awˬ pawˆ te ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cuˇ maˇ k'oˆ le, hk'e hk'aw diˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ tehˬ ve aꞈ kehˉ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ te keu la ve maˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ maˇ heˆ heˆ kaꞈ shaˍ hk'e le te ve teˇ hpaˍ, caˬ hk'a maˇ heˆ kaꞈ caˬ hk'a te ve teˇ hpaˍ, hk'a biˇ hpehꞈ la ve leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve mvuhˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve veꞈ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'a shuˍ hk'a shuˍ tcuhˉ k'ehꞈ teˇ hpaˍ cawˬ k'awꞈ pawˆ te leh, veꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ te hawˇ ve k'awꞈ te ve le. Hk'a peu-eˬ awˬ kehˉ de de, awˬ pawˆ de de caˇ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve de de, awˬ kehˉ awˬ pawˇ peh jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ kehˉ awˬ pawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma caˇ cawˬ leh naˍ, awˬ hoꞈ ha k'aꞈ shuˍ daꞈ a meh. Nyi a k'o le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon htawnˍ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a kaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, chi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-o ve yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a sha sheh kaꞈ fuiˍ g'a ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo Roˉmaꞈ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve maꞈ yaˇ 100 g'aˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ te ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw leh Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ a ciˉ g'a ga laˆ k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca lawˬ hkawehˇ tcuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ ca ga la te laˬ ve yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ chi k'o, nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ, saˍ laꞈ nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ shu ve hawˉ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hawˉ kanˉ te paˍ hk'a biˇ cawˬ ve, k'ai k'oˆ piˇ k'o k'ai ve, laˬ k'oˆ piˇ k'o laˬ ve, k'oˆ piˇ a k'o hk'a peu-eˬ te ve chi pa taw nawˬ kaꞈ laˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ceh na-e piˇ-oˆ k'oˆ kaꞈ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sheh ve tawˇ htaꞈ yaw a ve le. Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ yawˇ anˇ leh, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo chi tawˆ tawˆ yonˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ jaw sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi tawˆ tawˆ yonˍ, chi tawˆ tawˆ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ nyi awˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ meh chi hk'e tawˆ tawˆ kaꞈ yonˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'aw hk'a leh yaw tawˆ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ te leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a shu law le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ law. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, yaꞈ sheh ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ law. Yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ maꞈ yaˇ 100 g'aˇ awˬ hk'oˆ lo ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ ve awˬ yawˇ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ k'o, awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw mawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ a shuˍ teˇ co-e. Roˉmaꞈ chaw awˬ co ve awˬ ceˬ chi, awˬ ceˬ chi mawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ g'awˆ baˬ k'oˆ kaꞈ g'awˆ baˬ, awˬ shehˍ hpaˇ suh k'oˆ kaꞈ suh, awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chi hk'e te ve mawˇ hk'e ceh cawˬ ve, hk'e ceh hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ poˍ chi g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca lawˬ hkawˉ la tcuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ tehꞈ ca k'oˆ la tcuh ve, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve maˇ heˆ, awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ cawˇ ve maˇ heˆ, yaˇ paˍ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ ceˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˬ le, yawˇ mehˆ shiˍ hk'aw, yawˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hawˉ kanˉ te ve kaꞈ yawˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ ve, ha k'aˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na shu htaꞈ ha k'aˉ ve k'oˆ ve cawˬ ve. Mehˉ k'ai, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve aꞈ nyi mawˬ leh yawˇ ha k'aˉ ve, chaw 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 ha k'aˉ daꞈ tuˬ awˬ pon, chaw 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 ha k'aˉ daꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ-ehˍ te leh haꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shu htaꞈ piˇ ve ga ve awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Yeˍsuˆ geh gaˬ la htaˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ tuˬ yawˇ keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon bon yehˬ te laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu le, yaꞈ sheh ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ k'aw chehˇ ve Roˉmaꞈ ve maꞈ poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ yaw ve teˇ hpaˍ a shu le, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ heˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ htaꞈ kaꞈ te piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ kaꞈ haꞈ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, shu htaꞈ haꞈ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Piˇ ve ga ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve pa taw, awˬ bon k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ lo g'aꞈ loꞈ la ve. Hk'aˬ hk'e te ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui yawˇ htaꞈ ga piˇ lehˬ ga piˇ keunˍ jaˇ ve yoˬ. Ga piˇ cawˇ jaˇ ve, te piˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a ga ထောက်ခံ ve, naˇ maˬ hkawˇ k'o ထောက်ခံ ve, yawˇ hpawˇ lo yawˇ te ve kanˉ hpawˇ lo g'a ga hpoˆ chehˇ leh g'a ga hpoˆ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ hoˉ naˬ te leh ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ shu g'a ga hpawnˬ hpoˆ leh kanˍ chiˇ laˇ ve cawˬ laˇ? Shu nawˬ hpawˇ lo maˇ chehˇ leh shu nawˬ te ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a ga g'a k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi dawˇ nyi tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ piˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ te 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo chehˇ leh bon maˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma maˍ ve law teˇ k'o maˇ k'oˆ, bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Peˍtruˆ kaꞈ awˬ bon hkawˇ na-oˬ ve pa taw, saˍ laꞈ awˬ nawˬ k'oˆ ve hkawˇ ngaˬ na leh te tuˬ teˇ haˉ maˇ te kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hkawˇ na leh te-a k'oˆ leh k'ai leh geuꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ, geuꞈ ngaˆ hk'a biˇ yaw leh, Peˍtruˆ Anˍdrehˍ ve haw loꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ, Zeˍbeˍdehˇ leh, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ Yoˇhanˬ Yaˍkoˆ ve haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ kaꞈ ngaˆ hk'a biˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha awˬ pon piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, awˬ pawˆ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ poˍ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca lawˬ hkawˉ tcuh ve yoˬ. Maˍ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ga laˇ tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ tcuh g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ leh yawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a cawˇ g'a hawˍ daꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'aˆ hk'aw ceh teˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ peꞈ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ yoˬ. Hawˉ haˍ laˇ, nuˬ haˍ laˇ, awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw htaꞈ na nyi. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ, nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw htaꞈ na nyi. Nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw htaꞈ na nyi, nawˬ daꞈ maˇ daꞈ ve a. Nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw lehˬ, naˬ hk'aw kuiˉ e te laˇ k'o leh nawˬ ve awˬ shaˉ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yehˬ paˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaw mehˍ yaw mehˍ k'oˆ leh oˉ k'oˍ hiˆ leh k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ nawˬ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ hawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve taˇ heꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh k'ai ve yoˬ. Maꞈ poˍ ve yehˬ htaꞈ maˇ vuiˇ maˇ neˇ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, maꞈ poˍ lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ to hkeuꞈ tuˬ taˇ te. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve yehˬ hk'aw nawˬ laˬ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ nawˬ geh, ngaˬ lehˬ nawˬ geh lo laˬ maˇ keunˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ tawˇ teˇ peuˬ ceh yaw ve kaꞈ, ngaˬ ve awˬ ceˬ na la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ shu ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, ngaˬ awˬ hawˉ lo kaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ hpaˍ htaꞈ htawˇ chi hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui laˬ leh gu na-e laˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ maˇ laˬ kaꞈ mawꞈ k'aw ceh na-e piˇ-oˆ k'oˆ kaꞈ na-e ve yoˬ k'oˆ ve, Chi hk'e taw taw yonˍ ve k'oˆ ve maˇ yonˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e taw taw yonˍ ve maˇ mawˬ jaw tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ chi hk'e taw taw g'a uiˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a tehꞈ, Heˍbrehˇ 11:6 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve meh. Ngaˬ hui ve awˬ shaˉ awˬ peꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hkui awˬ chehˇ, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ-oˬ le. Pehˇ ma teˇ hpaˍ ca naˇ la-aw laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ-aw laˇ. Suhˉ ve tehˬ tehˬ k'o, yawˇ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ, yawˇ ve awˬ hkui awˬ chehˇ leh yawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ shaˉ lehˬ, yawˇ te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ-a nyi, awˬ peꞈ hawˉ ma hawˉ ve hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkui lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma lehˬ hui lehˬ cawˬ tcuh leh, yawˇ ve awˬ shiˍ lehˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ shaˉ g'a hawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hkui kaꞈ g'a mehˬ piˇ lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ kaꞈ shu awˬ pon awˬ bon g'a cawˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a biˇ te g'a tuˬ awˬ pon, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, nyi ma cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, shu awˬ pon luˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, leuˉ leh yehˬ k'a htaꞈ teh taˍ leh vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh kanˉ g'a ca te k'ai taˍ ve, cuˇ yiˍ g'a ca henˇ k'ai taˍ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ pon loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ leh Covid a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve a naˍ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh chehˇ leh maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ laˇ leh gu na-e laˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. A naˍ chi htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ leh peuˬ la leh la ve awˬ yanˇ ca cawehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ te leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, ga laˇ g'a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ, ngaˬ hui chaw yoˬ, ngaˬ hui chaw yoˬ, gu chehˇ ve yoˬ, gu chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw, nawˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ, chehˇ ve chaw htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ, nawˬ ca maˇ tiꞈ, nawˬ ca maˇ tiꞈ. chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, awˬ lawn ca maˍ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Nawˬ tuˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha k'o, awˬ yanˇ ve k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ, nyi co yawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te loˬ mehˍ. Ngaˬ peuˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, awˬ lawn ca maˍ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Nawˬ tuˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha k'o, awˬ yanˇ leh k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ, nyi co yawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te loˬ mehˍ. Venˇbaˆ yaˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'a sheˍ ve, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ te sha, yaꞈ hk'aˇ te te yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'a sheˍ ve, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ te sha, yaꞈ hk'aˇ te te yoˬ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yanˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a te te, jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ, miˬ co ve awˬ lawn htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ, ca tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ laˇ leh sheˍ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yanˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a te te, jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ, miˬ co ve awˬ lawn htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ, ca tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ.